Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Milyonaryo ni Antim. Ngam, apay nga empleyado na kalaang dito'y restaurant. Inalanak lang nga rudin nga empleyado na. Anyapay lang ti kayat mo. Kidawam kumaa nga imanihar mon ti daduma negosyo na. Dayta ti kamalik. Imbaga na iti nga igaad ko ti agadal. Tapno amok to ti agnegosyo. Ngam saan ko nga ingaad ti nagadal. Imbaga na dayta? Sinayang mo nga rod tinasaya tagundaway. Ay, nga rod Alex. Ito, may sak lang nga empleyado. No kasta, sayatan talata ti agtrabaho. Tapno maayatan kadatang nga empleyado na. Nalaing tamot nga gluto iti restaurant na. Amok akursunadan ni Jenny. Ngam lakyan may pare. Ikagumaak apagbalinan apudpud no a babae. Nga ta, ang mga danugan na ka no armam. Iti damo laang siguro. Gaminto nagbaybayag. Imbes adanog, arakupton. Mayad na ito'y asubay-bayan na. Noon niya ti sumaro na mapasamak. Agbaligi ka nga ta. Iti tarigagay mo. Awan pa panan na. Basta nanusak lakit di. Mayat apadaanan ti sumaro na mapasamak pare. Kahit sa pala kumaa, tagbaligi ka. Agdinamag ti kinabak nang ti balo akabsat mo. Apaya sikakit marigrigat ka, paray. Mas dawak mo, kabsat ka. Nagswerte ti negosyo na. Kawa mga rod, anak da, itinatay nga asawa na. Sanaya ako kuha na ti dakalapas da ka pagababangan iti agdudo mga opisina kan klinika ijay syudad. Wan, paray. Agasam nga ti maalala na nga abang. Ay, mano nga opisina kan klinika ti aday ti day apas da. Mano nga tatiyabang dagijay. Riniw-riw Ay, nagdakal siguro ti kwarta na iti bangkwan niya. Pare, dumawat ka nga mina iti kwarta na. Tapno mairanod kamay. Apay, adi ka matagtagari di tasuli, Dalmasyo. Malagip ko timbaga ni Tomas. Kasano nga ta mairano dak iti kinabak ng tikabsat ko? Kasano ang mairanod ka? Kat imbaga na payla iti nga idjam tinalabas nga arak. Ngam di kamot dingag. Ay, saan nga arak ti pampanunutag ita? Ti kinabak nang. Di nakakayat nga ikan iti nagbambanugan na. Gaputa ipanmula ka no iti arak. Sino nga tati pangipatawidan na ngay? Intun agkapsutan. Aywan anya. Kasano nga ta dagiti pasdek kan dagiti daddo mapay an negosyo na. Day ta ka nga rap. Ano tinegosyo na? Idinto tad agrigrigat tayo may. Ay, madia silang. Nasa uti kayem tanga abogado, nga ada kano plano nga agaramid iti last will and testament mo. Wen, friend, adan to ibatik para kadag iti ubing iti balay ampunan. Nasaya at ngarod, tapno isupay a pangalaan kadag iti usaran dagiti adda iti bahay ampunan. Ket si kanto ti makaam mo amang ipamanihar iti daddo maan negosyo. Tapno saan amaungaw adi na oras. Ipatawid mo kadi kadag iti kabagyam ti dadduma. Iti maysa a kondisyon. Anya dagiti a kondisyon? No saanen amamartek ti kabsat ko. Ken no adda matino ang mga asawa iti tomboy akanaka. Nakapasyar ka met kabagis. Itaman pa'y
Ay, makipagpakaasi ako makabagays. Anya ka di ti masapol mo. Amok ka ba ilam ti mangtadmanan iti pagpuunak ko mga agnegosyaw. Sinayang yung amin, tiim mo na nga inted ko. Nagistor kayo ijaayan nyo, ngam na bankrupt. Gapo, iti kinamamartak mo. Ay, saanan ang maulit ka bagay? Marik na kat agkapsut akon. Kaya't kayo apatawidan, ngam iti maysa a kondisyon. Anya ngay akondisyon ka bagay? Aramidag. Kaya't ko amaamuan dagiti kondisyon mo, tapno mapatawidam ti kabsat mo ken kaanakham. Nulakat aglimpyuda, saan nga agbartak ni ading ko, ken makiasawa iti mapagtalkan a tao ni Jenny. Imposible akayat na ti makiasawa. Malaksid no babae ti asawaan na. Jak annugutan ti kinatumboy na. Kaya't kung aggunay akas pudpudno a babae. Lalaki kit din dagiti barkada na. Agin inom ka dimot, akas iti amana. Jak laam mo, tadyak mat bambantayan. Kunak idi apagadalek, tapno adamot maiturpos na, ngam dinak impangag. Ita, cook iti restaurant ko. Kabalay mo ka di? Idi, ngam pimanaw, tadyak kayat akanayon amaladaw nga agawid iti rabii. Di na ngamin kayat ti mabibiyangan. Imbag ta nagawid kan, Ginay. Apay ka di, tatang. Kasla da kayat mo nga ibag. Tapno adda ka no itad ni antim atawid mau. Makiasawa ka iti lalaki. Anyo? Ha? Lalaki makiasawa iti lalaki? Babae ka! Maggargaraw ka lalaki. May isa ka tatang. Nay! Basta, lalaki Na. Ay, kasano kumangay titawid mo na pagtulagan mi no kastamay. Kasano ko tatang? Masapul nga raw na makiasawa ka iti limpyo a taaw. Dahil ito, ti saan ang mapasamak? Babae, ti asawa. Ay, saan nga anugutan ni antim day ta? Ay, dakes ka na ti makirelasyon iti padam a babae. Nagpintas ka mat ita, Jenny. Tala ka man. Anya na pintas. Guwapo ko naman. Ti gwapo, para iti lalaki. Tinapintas, para mat iti babae. Ang mukha. Apay bagbagam day ta kanya ka. Apay nga rod amasuron ka iti imbagak anapintas ka. Na, sang kadagulit na. No saan kalagayam, nagdison tigamgam ko di tarupam. Si Kamet. Agpay sumati bagbagak Ha? Maminsan pa'y abaliksam. Tatalagang agdison tigamgam ko. Ay, day talagamgam mo ti sangkasaon. Hanggang sapay lang ko na. Tadumteng to ti aldaw a makaamiris ka. Kasano ti kunam a panangalokoy mo ka ni Jenny a makikalay sa iti lalaki. Ay, day ta nga rod ita ti parikaw. Ipeteng na mo't alalaki ka na. Imbis nga dadata mo't a babae. Ay, di tamot mabalin apilitan a makikalay sa iti lalaki. Wan ngam sayang nga rod ti tawidin na kani antina. Anya ngay nga rod, ti maaramidan ta. Ay, masapaw la makaaramid ak iti addang tapno patawidan ni kabagays. Adda ka diin karina nga ipatawid na ka ni Jenny. Adda nga rod. Adda nga rod imbaga na mo't a kondisyon. Ngamsaan a mabalin apilitan ta ti anak ta a makiasawa iti lalaki. Narigat ti kasta, lakay. Madlaw ko man nga da pakariribo ka amparay. Ay, tingarod kakaiso na nga anak ko ti parikot ko pare. Na, apaya pagparikutam ti anak mo, pare? Kasano ama pilit ka wa makikalay sa. Apay ko mapilit makikalay sa. Lakihan mo ti anak mo.
Imbag no at damayat a babae makikalay sa kenkwana paray. Saan narumbang babae ti asawaan na, paray? At dadamanin nga awan lalaki mangikalay sa kenkwana. Talakiyan mate. Imbag no kayat na ti makiasawa iti lalaki. Ay, sayang, tinakil ang matawid ti anak kaw. Ha? Anya ko mati pa kayo naigan ti tawid? Kan ti panakiasawa na? Ala. Ituloy takit ti tagay palay. Apay nga imbagbagam ti may papan iti panakiasawa, ken tawid, ken ni Tomas. Napaimbaga kaya. Awa malagip kaw. Ay, dayta ka tano nakainom kan iti arak. Uray saan arumbang, matangab mo. Ang magpaisumait. Ay nanod, dala ko mamayat ang mga asawa ka ni Ginay. Uray at damayat, no saan mo't akayat ni Ginay. Ay, kasaritak tupay ni Ginay itinalapat. Anya, mandaram ang makiasawa. Ay no kasapulan, di aramidag. Saan nga ta nga at damadi nga ibo nga dayta? Ay, sayang titawidin ti anak ta. Ay, dakil akinabak ng dayjay. Dakil apasdag nga ado ti opisina ken klinika nga gababang. Kayat ka amakasarita, Jenny. Umay kanto ijabalhay. Ijay balay yung ante. Saan nga ijay opisina? Apay, di mo kayat ti umay manen ijabalay. Kay kayat mo kit din ti agabang. Agyanak manan ijay balay mo, ante. No kayat mo. Umay ka pumasyar. Taadanas ken apagsaritaan ta. Sige, ante. Umayak kalpasan ti trabaho inton malam. Namnamaek ti umay mo kaanakan. Amangan no adamanen mangawis ken ka itibar. Kat isumadan ti papanam. Saan, ante? Umayak to inton malam, ijay balay yung. San ka di nga imbaga ni Antim itay bigat, amapan ka iti balayda? Apay makitultulag ka amapan nagpasyar. Ngam kasangay ti may sagayam. Ti kasangay kat maminsan lang iti makataon. Idinto ta mabalin kumatlat ta ti mapan ijay balayda, ante. Iti anyaman ng oras. Ay, paayam ka ditikid daw ni Antim. Saya atam kit di ti makilangan kini Antim. Awan anak na. Di mo kayat nga ibilang na ka nga anak? Kasano? Kat pilitin nakmit ngamin nga bestida. Pakibiyangan namin. Iso ang pimanawak iti balay na. No siyak ti sika. Una aktibilin ni Antim. Amangan no importante ti baganaken ka. Importante nga ta. No kayat mo, kaduan ka amapan iti balay ni Antim. Ha? Alangan nga rod. Hello, Andi. Umay kakadi, wadno saan. Umayak, Andi. Adda kaming itidalan. Adda kadwam. Ni Alex, Andi. Kunak no asino itayan. Sige, umay kayo nga rod. Sige, Andi. Madamdama lang. Adda kaming dito. Imbag taimay kayo. Kunak no saan kan nga umay, Jenny. Sorry, Andi, ha. Naladaw kami. Adda ka di ba kayo? Kwa. Inton maminsanan ti ibagak kuma. Adamot bakanti asilid. Saan nyo kadi akayat ti agyan dito eh. No siyak aket kayat ko, ma'am. Nagngina ti abang iti kwarto dito yung syudad. No, saan anangina ati kunayo ang kwarto? No tumulong kayo lakit di nga agtalos. Uray libren. Basta da kayo, adwa. Kayat ko, ma'am. Mayat kami tayo, Jenny. Libre ko naman. Agpanunot ka, Jenny. Nagyan kan dito'y idi. Ngampimanaw ka. Kay kayat mo ka ditagyan iti sabali abalay. Natalgad ka dito'y. Dito itan nga agyan, Jenny. Kaasimot ni ma'am. Katulong laang ti kaduana dito eh.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.